Nos a continua e dialogo hunto cu e taxistanan, caminda e cinco centralnan, pero tambe alavez e vereniging a bin hunto, hunto cu nan representante legal pa nos por sigui dialoga pa yega na solucionnan concreto. E panorama ta hopi mas cooperativo, nos ta sinti cu nos por yega hopi cerca di otro, trahando hunto pa yega na solucionnan concreto. A duna nan un presentacion tanto di kico di direccion cu Gobierno di Aruba kier bay pa loke ta trata haci uzo di aplicacionnan pa asina kinanan facilita y garantisa e confiansa den e sector akinanan, pero tambe a splica nan pa loke ta trata e toetsenkader cu ta na vigor, con esaki ta wordo analisa y cu esaki tambe ta zorg pa cada peticion di traspaso cu drenta ta wordo analisa y evalua individualmente. Awor di kinan nos ta bai sigui traha riba otro aspektonan pa nos por yega na solushonnan konkreto i impulsá e sektor akinanan i impulsá e servisio ku nan ta brinda nos bishitantenan.